Oka nesa. Ĩtha wamũkie tene takwa, twakũna vilingi, twamina mathangũ, nĩ na wĩkwatyo kana wamũkie nesa. Kalĩvu nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka, nĩngwathie kana twamina maũvoo na mathangũ twĩlika ũneenany'anĩ wa ĩmwe kwa ĩmwe, vala twĩthaa twĩneenany'a na atongoi kĩvathũkany'o vaa Ũkamba kwitũ, tũkaneena maũndũ ala meũtũkon'ya ithyĩ, na yu nenda tũneene maũndũ meũkon'ya ũteti na maendeeo, nũndũ syĩndũ isu ilĩ saa ĩvinda yonthe nĩũtavasya kana syendanasya kwa vamwe. Ũteti na maendeeo syendanasya vamwe, ĩndĩ ve saa ivikaa ũsyaĩthĩa no nginya twamina ũteti tũkathũkũma. Na saa ingĩ ũsyaĩthĩa ũteti nĩwaingĩva mũno, ũteti ũyĩsa ũvĩngĩĩsa maendeeo. Saa ingĩ tũikũna ũteti wa maendeeo, ĩndĩ saa ingĩ tũikũna ũteti wa kũmantha kula. Na yu twĩ vaa tũneenanie ĩũlũ wa maũndũ asu na angĩ, ũndũ nthĩ itũ ya Kenya yĩendee, maũndũ ala maendee vaa nthĩ itũ ya Kenya kĩwanzanĩ kya kĩũteti na maũndũ meũkon'ya maendeeo. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩ na MCA mũsakũe wodinĩ ya Machakos Central Ward, na o ĩngĩ nĩwe MCA, kana nĩwe mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Mheshimiwa Nicholas Nzioka wa Ngondi. Aingĩ nĩkwatya mũmwĩsĩ, etha ndũmwĩsĩ, nĩngũmũnenga mwanya ambe kũũkethya na ĩconfirm kana etawa ũu kana ninyie naweta masyĩtwa matevo. Na ĩndĩ kalĩvu tũneenanie woni waku ĩũlũ wa maũndũ ala tũneenanĩsya, wĩona nthĩ itũ ya Kenya we yĩendee ata, maendeeo Ũkamba kũilyĩ ata, maendeeo lembetanĩ ya Ũkamba kũilyĩ ata, silikalĩnĩ sya kaunti sitũ vamwe na silikalĩ ĩla nene, nũndũ silikalĩ isu syonthe ithũkũmaa kwa vamwe kwĩkĩĩthya kana we mwene nthĩ nĩwatetheka. Tũlike vo ũneenany'a ũũ wĩ ĩmwe kwa ĩmwe Facebook na YouTube. Kwoou wathi Facebook na YouTube, no ũtie ũtũmani waku vau, nĩngwĩtha ndiũsoma. Na ĩla wĩna ĩkũlyo kwa Wangondi, wĩ mwĩkali wa Machakos Central Ward, na yu nũmanthaa mheshimiwa waku, ndwela ũmwona, nũenda ũmũkũlya ĩkũlyo, e vano na nũkũũsũngĩa. Kwoou no ũkamũkũlya kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ ya mbĩa na ndeto Mũtongoi TV. Mheshimiwa, watũa ata? Nesa mũno, Erastus. Ĩĩ. Mũtũe ata? Nesa tyo inyu. Nesa. Tyo mũmose mwana kũna maũndũ. No tũnakũna maũndũ. Ĩĩ, tũtio tũnakũna ngalĩko ĩno ĩngĩ. Ĩĩ. Myei kaũta tũtonana, lakini syathĩ na mavinda sya Ngai. Exactly. Karibu sana studio. Asante. Mwanya nĩ waku. Ĩĩ. Kethya mbaĩ twambĩĩe. Asante. Thank you, Erastus, kwa kũmbĩta o yĩngĩ. Kwa ala matambĩsĩ ĩsyĩtwa nĩ Nicholas Nzioka, aingĩ mambĩtaa Wangondi. Nĩnyuvĩtwe vaa Machakos Central Ward na ateti ma mbunge ya Masakũ ala ma kyama kya Wiper Patriotic Front makanzakũa nĩmatongoesye ta leader of majority. Nĩna ũtanu na nĩenda ũkethya Akamba onthe, nambĩĩsye na aa ma vaa Machakos Central Ward, ma Masakũ, ma Kitui, ma Makueni, na ala onthe me Kenya. Yes. Ona ala me nthĩ sya nza. Na ala me diaspora, of course. Mekw'o. Ĩĩ, ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Karibu sana, mheshimiwa. Asante. Na yu ya mũthya ĩla twaĩ vaa maũndũ mailyĩ ũndũ ũngĩ, oi maũndũ mavĩndũkie. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vu sya mbungenĩ ya Masakũ, nũndũ no nginya andũ aingĩ makwona, ya mũthya matie makwona ũilyĩ ũndũ ũngĩ. Wĩtha ũtavya kũilyĩ ata oyu, ũtavye county assembly mũendee ata. Ĩĩ. Tũtanamba ũvika vau. Ĩĩ. Nendaa tũsisye ĩ, maũndũ aa ma ũteti na maendeeo. Ĩĩ. Na yu tũtekwambĩĩa vaasa, nenda twambĩĩe vaa kwitũ Ũkamba. Exactly. Wasisya President William Ruto, ĩĩ, anaĩ vaa Mashujaa, ĩndĩ ĩsu ĩnaĩ ndambũka ya maendeeo. Ndambũka yake ya maendeeo yaĩle kwĩtha yambĩĩe kyumwanĩ kĩvĩtu, matukũ 15, mũthenya ũla Raila Odinga watũtiie. Ĩndĩ athamĩĩsya, kwa woni waku, anaisye nĩwũkĩte ĩngĩ. Ndambũka sya ino sya mũthemba ũyũ nĩ real maendeeo ĩ, nĩ ndambũka real sya maendeeo kana nĩ siasa sya 2027? Aswahili masasya, "Aliye na macho haambiwi tazama." Serikali ũũ wĩvo wa UDA for the last 3 years, ona ti ta maũngamya campaign, malika kĩvĩlanĩ, maendeeie na campaign sya 2027. Na kĩla mesĩ mũno, na kĩla their biggest win so far nĩ kũpromise andũ syĩndũ matakesa ũdeliver. Kũpromise, mesĩ kũpromise mũno. Nĩkĩ matakesa ũdeliver nengĩ na maina? Nengĩ ndiambĩa ĩvinda yo ĩnathela. Ndiakwĩa, Waswahili masasya, "Aliye na macho haambiwi tazama." President Ruto ko ya mbee kũka Ũkamba na kũtwatha syĩndũ. Ko yo ya mbee. Ooka, o ĩla wooka Ũkamba, atia atha no kĩndũ. Na o ĩla ĩngĩ wooka, aitũngĩlĩla o kĩla wathanie. Kwoou ona ĩla ũkũka, I am very sure, ũkũka ũtwatha ila syĩndũ watwathie, ĩla waĩ vaa Scott. Tũlilikana ĩla waĩ vaa Scott. Ĩla waĩ vaa, ĩla ũkĩte makanisanĩ maitũ. O ĩla Mashujaa Day Kitui. In fact, nendasya, during his speech Kitui, nĩnavunzisye record. Ya kyaũ? Ya kwathana syĩndũ. Tito nũnatiania kĩndũ. Anatie atha andũ ma Kitui kĩla kĩndũ. Ĩĩ, maendeeo. Lakini ndiakwĩa, in promising they are number one. In delivery, ndiaona kĩmwe madelivĩte. Ũtanamba kũendeea mũno, ve mũndũ ũtonya kwĩtha aikũlya, ĩndĩ mheshimiwa yasya ũu nĩkĩ na silikalĩ nĩnĩathanie iwanza Kitui yaaka, nĩathanie Ĩthokwe, nĩnĩnakie, nĩathanie airstrip, nĩnakiwe. Syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Nengĩ manesaĩka, ĩ Mashujaa Day va. Ti lazima maseũvye. Ĩsu nĩ kĩndũ kĩtawa special purpose vehicle for specifically sherehe isu sya Mashujaa Day. Of course, kĩwanza kĩu kĩtuka kĩitũmĩka nesa na andũ ma Kitui, but I can tell you, keka Mashujaa Day ndĩnaĩ Kitui, kĩwanza kyu na airstrip isu syĩthwa vo. Kũu syĩndũ ila inaathaniwe, maũndũ ala mana mekwĩw'a ũnaisye ũkwĩka, wĩasya no promises. Nĩngĩ, for the last 3 years, nĩkwĩa nũtwathĩte syĩndũ kũũ Ũkamba, syĩndũ vyũ. Anene Thwake Dam mara 100. 3 years into his presidency, vai kĩndũ kĩendee Thwake. Okay. Wasisya aspect ya siasa na maendeeo, kũka kwa president Ũkamba. Kwĩ amwe nĩneewie kyumwanĩ o kĩĩ maineena ĩtina wa Mashujaa, nũndũ Mashujaa maamina ũthela wa kwambĩlĩlya ũyona avĩtie. Ĩ kyumwanĩ kĩu kũneethĩwa na ũneeni mũno mpaka ũmũnthĩ, na neew'a amwe ma atongoi Kitui mayasya kana president keka ti ũndũ Kalonzo ũumĩte Ũkamba na ũkwĩte kĩvĩla kya ũsumbĩ, maũndũ aa ũkwĩka, na no kwathana, ndesa kwathana. Ita syĩndũ ta isu inaakiwe Kitui, Mashujaa kũtwawa ku. Ve amwe mekwangyũ kana eũka nũndũ Kalonzo nĩwe main competitor wake, na enda kwĩsa ĩthĩa nũkwenda ũtanĩthya andũ ma vala competitor wake ũkĩte. Your take on that? My take on that, kũu yani nĩ kũsilĩla Akamba naĩ. Because Akamba na Kenya, na nĩmaĩvaa taxes. Sure. Kwoou tũyaĩle ũclassifywa nũndũ our leader nĩwĩ provide, nĩwĩyumisye etie ũsumbĩ. Nĩkyo maendeeo mekũka. Twendasya, ithyĩ we are tax paying Kenyans like kĩla mũndũ. Anybody, yes. Na nĩtũ deserve maendeeo ta kĩla mũndũ. Ĩĩ. Irrespective of that, ithyĩ twĩ ĩtina wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka in his quest ya kũkomboa Kenya, because vala tũvikĩte na vala tũvikĩte na serikali yu, clearly Kenya nĩkwenda mũndũ wa ũmĩkomboa. Nĩwaneena ĩũlũ wa national government, kana serikali nene, na ndikũelewa nĩ kana serikali nene, according to you, Kĩsũngũ maasya they are not doing enough, kana meikwĩka kĩla kyaĩlĩte kwĩka ũndũ vaĩlĩte kĩ maendeeo. What about serikali sitũ sya county, sya mũtiũko, mũno ii sitũ itatũ? Are they doing enough development wise? Kĩ maendeeo, mwene nĩ ũkwata maendeeo. From where I sit, yes, serikali sya counties across Kenya, specifically va Ũkamba, yes, nĩsiendee na ũtetheesya andũ maitũ kũvika vala matonya. Ĩndĩ serikali nene, I can tell you from where I sit, na ta nĩ mũndũ nĩ nthĩnĩ wa ii serikali, nĩ kana tũyũkwata support ĩla twaĩle ĩtha tũikwata. Na support ĩla important nĩ mbesa ila syaĩle ũvikĩĩa counties, yes, sivike on time. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa governor nũkũkwata mwanya wa solve mavata ala mekwĩkweta mena ene nthĩ. Problem ya serikali sya county mbingĩ nĩ delayed disbursement ya resources syasyo kuma Ilovi. Yes. Ũkesa ĩthĩa mbesa syeteelw'a, ũkokonewa billions sya mbesa, ũtielye myei ĩlĩ mwaka wa serikali ũthele. Ũkesa ĩthĩa i mbesa ndwĩna kata, ndwĩna capacity sya kũitũmĩa. Kwoou maladies, for example, mbesa sya September syũkie o last week. Yo gavana aĩle ĩva athũkũmi na kyaũ mwezi wa mwei wathela. Bills ila waĩ nasyo sya September aĩle umya mbesa va. So we need the national government yaĩle ĩthwa yĩ serious na kũ resource counties government. Ĩno nĩnethukĩĩsye gavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti just the other day, kuna committee ya Senate, yes, nokita wa Masakũ maũndũ ma ũiiti, ya ũiiti. Na ĩndĩ masya maũndũ maendee o nesa, atĩ ona ũseo mekasange. Na new'a governor aineenea White House, kavinda, yes, kana manamũthokee, aineena na senator wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu. Aimũtavya nesa, pananeenwa ngĩ sya casual workers, eh? Yes. Aimwĩa nesa, ĩsu contract nĩtwe mũndũ. Lakini thĩna ngi serikali nene kũlekũlesya ila mbesa. Yes. Nũndũ i mbesa syũkie mwei wa kenda. Kwoou yasya kana i serikali nene ti ta yĩnthaa na wendi wa kwaĩlya mũtiũko. Nĩvo nĩ nũndũ mayĩtya kĩvĩla, makashifia serikali ya the former president Uhuru Kenyatta, mayasya vai kĩndũ kĩmũvatĩte kuongelela mbesa sya counties. Yes. Ĩno sheria yasya at least 15%. Na ndĩnenganĩte maximum. Kwoou serikali ĩla metasya kĩvĩla masasya makavikya mbesa sya counties even to 30%. We are still stuck at 15% of the total shareable revenue. Kwoou kya mbee nĩmaeleza yu mai consider. In fact, 13 years after devolution, mbesa, counties mayaongelwa mbesa. They are still at 15% of the shareable income. Income. Kĩngĩ, nĩwĩw'aa mbunge ya national na senate maing'ang'ana kĩla mũthenya, mbesa syo syongeleelwa kũlingana na ũndũ nasyo sya national government siendee na kwingĩva. So I wish nĩmongeleela kuma at least 15 makavikya o 20. Na the most important thing, ku disburse i mbesa on time. Mheshimiwa, maseneta maitũ namo nĩmekasĩte ũndũ vaĩlĩte kũtetea mũtiũko. Nĩenda ũkũtavya keka twĩna nyũmba ĩla ya Senate. Devolution ndĩthwa yĩvo. Keka Senate ndĩ exist ya, nĩenda ũkũtavya na devolution ndĩthwa yĩvo na county governments yĩthwa syĩvo. Senate nĩyĩthĩtwe ĩyũngama pyũ na kũtetea devolution in terms of kũresourciwa na sheria ila sio relate county government na national government ũkesa ĩthĩa, ĩla ĩtawa intergovernmental relations. Yes. Nĩmeũtetea vyũ. Kwoou I want to thank the senators nũndũ wa kũũngama na devolution. Aa maitũ ma Ũkamba namo asisya, wamekĩa kĩthiminĩ. Of course, you see, nĩtũkothaa ũ confuse ũteti wa senator mainly ta kaũ na serikali ya mũtiũko kana na governor. You know, you can always oversight without banging the table. You know, oversight ũte kũumana, no oversight ũte kũ cause fracas. And I think vandũ ve oversight structured na oversight objective. Nĩkyo wonaa masenators aingĩ maoneka ta metũteta, lakini I am telling you nĩmatetaa. Kũu mbaĩ no kũu advice kana etha ve ũmwe wĩthĩĩtwe ai oversight na kĩu weta kyo kũna mesa, kũna kelele, no vakũnwe kĩtebo. Nĩwĩsĩ, ve style mbingĩ mũno sya kũũa mbaka. Na of course maybe ũkona ũi oversight na serikali ũla oversight ya mũtiũko tite kũ react effectively. Ti ũ change your style, lakini style ya kaũ ko necessary. Ti necessary. Twĩneenea vau ĩ, ve kĩndũ president wĩthĩĩtwe aikĩneena. Yes. Na yu anakyambĩĩsya, ona mwĩkwatya mwĩti mũthelu, National Infrastructure Fund. Yes. Nũkĩwie? Nĩnĩkĩsĩ. Nĩnĩkĩsĩ. Nĩnĩkĩneenea mũno. Nũkĩneenete. Ĩlo nũkĩthingĩlĩile ĩngĩ. Twasya nthĩ itũ ya Kenya, nĩw'o malelũ, ita vaa kwitũ Ũkamba. Malelũ maingĩ nĩ mathũku. Kwanza itũ tũkĩte ĩvinda ya mbua, nĩ mbua nĩyambĩĩie. Nĩtwĩsaĩtha tuona malelũ ũndũ mathũkĩte. Yes. Lami kũu kwitũ Ũkamba nĩ kilomita nini mũno. Na yu easya kana nĩ kenda yu twaĩlye malelũ na ũsũngĩo wa mathĩna ma malelũ Kenya. Nĩndasya, a bird in hand is worth two in the bush. Yo, atanamba ambĩĩsya National Infrastructure Fund, mbesa ila available syĩvo budgetinĩ sya ũseũvya malelũ, ekĩte ata asyo? Ndwambe ũtwony'e kĩla wĩkĩte na mbesa ila syĩvo budgetinĩ, because ve a whole ministry ya transport and roads. Roads. Ve mbesa, ve mĩvĩa mingĩ mũno ya lelũ, Kenya Roads Board, ĩtata Kena. KeRRA, KURA. Kenya Highway, whatever. All those departments nĩ funded. Mekĩte ata na mbesa isu? Because isu nĩsyo taxes sitũ. Yes. Na yambĩĩsya the infrastructure fund, no ĩnamba ũtwonia results sya mbesa ila syĩvo. Ila syĩvo na budget, yes. Na Kenya nĩtwavikie vandũ va kĩndũ kĩyĩkĩka serikalini, nĩ lazima vethwe na public participation. Yes. Akũne full public participation through institutions sya serikali nĩ kenda Akenya mawete kana me comfortable na fund ĩsu. Otherwise, twĩna funds mbingĩ mũno Kenya sya different activities, na we nĩ naku nĩtwĩsĩ mũno kana Ũlũsani ũla wĩ some in those funds, including SHA, nĩ wolo mũno. Kũu fund ta ĩsu ũyasya kana, yani, ĩsa kumya mũthya, yani, ĩsa Nyie namba ũmwe. Ũyona motive yayo nĩ kyaũ according to you, nũndũ president asya nĩ ya ũseũvya malelũ, nĩ ya ũkolany'a mbesa ya ũseũvya malelũ. Malelũ, what about sawa sawa. Nao mbesa ila syĩvo for the last 3 years, ila syaĩle ũseũvya malelũ, aseũvĩtye malelũ meva, aseũvĩtye. Kũu isyakolanw'a wĩona syĩthi malelũnĩ, kana? Nenda namba ũmwe yaĩ, atwony'e what he has done na mbesa sya the last three budget in terms of infrastructure. Infrastructure, the other thing andũ mailelewa, ti lelũ yoka. Nĩ infrastructure nĩ sya maendeeo nĩ syĩndũ mbingĩ mũno. Ona water dams are part of infrastructure sya collect kyaũ, kĩw'ũ. Infrastructure, even hospitals are infrastructure for health services. Roads, of course, bridges, yao, nini. But what has he done over the last 3 years budget in terms of improving infrastructure ya Kenya? Yes. Kũu nĩvo vena ĩkũlyo ĩla ĩnene. Ũcio tũisonga na mbee ĩũlũ wa maũndũ asu tũneenea ma siasa na ũteti. Twasisya after the death of Raila Odinga. Yes. May he rest in, soul rest in peace, eh? Maũndũ ma ũteti ve ũndũ mokie mamba ĩkala. Na yu tũtinamba ũsisya ngewa ya ODM, eh? Nũndũ ĩyo nĩmakomanie, masya mo maendee ĩkala nthĩnĩ wa broad base. Ĩndĩ tũtinamba ũvika vau. Ngalĩko ĩla mwĩ ya opposition of united opposition. Ũmũnthĩ nĩsomaa mathangũ vaa, ngwona mwĩwĩtwe nĩmũkilĩtye. Ngalĩko ĩla nĩkilĩtye. Nĩ kyaũ kĩendee? What's happening? Kana we are still mourning baba? Of course, as a country, as counties and even political parties, we are still mourning baba. And may his soul rest in peace. Ĩla kwĩ syathĩ sya mathiko, no wonaa ona village-inĩ kwenyu andũ maimourn na ala angĩ. Na kwoou tũnaĩ na period ĩsu ya ũmourn, na United Opposition is as strong as ever. Na mĩtalatala yoo, ndyĩsĩ nĩkĩ ĩ serikali yĩ keen mũno kũatĩĩa mĩtalatala ya United Opposition, ti mĩtalatala yoo. So the principles are, they have this thing, you know, together, na programs sitũ sya roll up, mũtatuona tu. Ĩ nũndũ kwĩwetekana kana yu isu nĩmũkilĩtye mũno, vai kĩndũ mwendeesye kwa ũyu, mwaĩle ĩtha campaign trail yendee. Ko tũnesovika campaign. Na nĩ naku nĩtwĩsĩ mheshimiwa kana sya campaign. Ngewa sya campaign, tũinesovika. Tũinesovika, lakini nĩkyo kĩthĩra kĩendee, ĩla ti campaign. Twĩ engage na wananchi. Nĩ engagement. Nĩ public engagement. O kwa kwĩ andũ ũndũ mĩaweta. We are not in an electoral process right now. We are not, but nĩtwĩsĩ nesa kana in quotes twĩ nthĩnĩ wa campaign. Ai, nĩwe wasya kana president na serikali yake methĩwa maikũna campaign. Nengĩ, mo mayĩthwa ĩũlũ wa ngalĩ kĩla mũthenya? Nenyu, mwĩthaa ĩũlũ wa ngalĩ. Ithuĩ twĩthaa tũkĩte kwosa maoni ma wananchi, serikali ndũkũmatwaa, twĩw'e ũndũ serikali ĩmatwaĩte. Lakini nthĩ itũ ya Kenya nũkũlĩkana nakwa kana na andũ aingĩ kana mũno mũno twendaa ĩkala ũtetinĩ. I know Kenya ni vibrant. Kenyans are vibrant na well informed. Actually, ananchi ala twĩthaa tũitetea, ndũkone ta andũ matethaa mesĩ kĩla meũkũlya. Wona mwananchi ayũkũlya kĩndũ, most likely 90% ethwa ekĩte research about it. Na kwoou naku ta mũteti, nĩwaĩle ĩthwa na, you know, ti answer ya just kũmũ please. Nĩwaĩle ĩthwa na answer ĩkũ-meet expectations yake. Even if maybe ndũna fulfill kĩla ũkwenda, but ũkesa ĩthĩa yĩ kũlyo na answer sinatia anyone feeling ta betrayed. Ate mwĩanĩe. Ate mwĩanĩe. Ĩĩ. Mũno mũno nĩthukĩĩsye atongoi aingĩ mũno ame ngalĩkonĩ ya opposition, na amwe ma ene nthĩ nĩmethĩĩtwe maitũla mũtĩ silikalĩ ĩla yĩvo, naku nĩwamĩtũla mũtĩ nũndũ wasya myaka ĩsu ĩtatũ, kwanza ũkamba wasya vai kĩndũ, according to you. Na silikalĩ kũthũkũma kwayo, kwĩsa ĩthĩa nĩ andũ ala, twasye, etha nĩ silikalĩ nene, maminista ala mevo, ona silikalĩ sya kaunti ingĩ twĩna maminista, ma CEO, na asu angĩ athũkũmi ma silikalĩ. Na yu wasya national government kana silikalĩ nene, athũkũmi aingĩ ta ma CS nĩmeũtũlwa mũtĩ nũndũ wa ũleelu woo. Amwe metũlwa mũtĩ nũndũ wa kũtwaĩĩsya campaign. kwa ĩvinda kana kũkũna kampeni na mayaĩlĩte kĩkatiba nengĩ, nũndũ asu nathũkũmaa maene nthĩ na kĩkatiba kaimetĩkĩlĩtye. Sure. Yu nĩmwĩthĩtwe mwĩtũla mũtĩ silikalĩ, maminista mayo. United Opposition mwaĩtye kana no mũseũvasya silikalĩ 2027, God willing, twavika kw'o. What kind of CSs kana ministers tũtonya kũ expect from the United Opposition? Na andũ ma mũthemba wĩva? Nũndũ ala mevo kwa oyu twasisya aingĩ nĩ ateti na nĩ political friends. Kyu nakyo nokyo tũtonya kwĩka tũ expect from the United Opposition. Wĩsa ĩthĩa yu kwa ngelekany'o, aka ngũtũmĩta mfano, no mfano, wĩ mũnyanya wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩwatw'ĩka president. Na yu nũndũ wĩ mũnyanyae, wĩ mũteti, wĩthĩtwe wĩ mũteti we, aikũkusya. Aikũtwaa, aikwĩkĩa PS, aikwĩkĩa CS. Pe kĩvathũkany'o tũtonya kwĩta tweteele kuma kũla, pe nĩ change kyaũ tũtonya kwĩta tweteele kũla? Of course, United Opposition, goal yoo nene vyũ nĩ kwĩthwa mai form government. Goal yitũ nene vyũ nĩ kwĩthwa tũi form government 2027. And kĩla nĩsĩ nasisya atongoi ala mevo in the United Opposition, nĩmaneeneaa mũno mũno ũvoo wa competency. Yes. Because ona nĩ mũnyanya ata, ngethwa nde competent, yĩthwa ve ũvalũku mũnene mũno, yeah, ngĩũtetheesya wĩa. So I know and I pray that ĩla tũũkwata serikali, nũndũ tũw'o nĩtũũkwata, nĩtũũkwata serikali 2027. Ala makanyuvwa in different positions sya serikali, menyuvwa based on merit na competency. Ala mevo yu yasya Meli kwa wĩa waku. Twĩwe waweta wambĩa na nanaĩ ma appointing authority. Na tiwa, amwe tio party leaders ma syama sya siasa. So they are political appointees, heading political parties, and then ni minister. It can't work. Interest ila nene ũkwĩtha aitwaisye nĩ sya kyaũ? Maybe nĩ syake personal kana sya kyama kyake serikalini. Mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma motũmani maku kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ngwĩtha ndisoma motũmani asu watũma mbĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye Facebook, Mũtongoi TV, na YouTube, Mũtongoi TV, Stock FM Official, na wĩ subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ. Kwoou nĩngwĩtha ndisisya wĩasya ata mawoni maku, makũlyo, no namo mũkũlye wa ngondi, makũlyo kũu ketha wĩna ĩkũlyo, no ũkakũlya kana woni ĩũlũ wa maũndũ meũkonya ũteti na maendeeo. Twĩsonga na mbee. Twĩsoneenea maũndũ ma ũteti na maendeeo. Vatemo tũteũneenea Machakos Central Ward. Sure. Nũndũ nenge tivo asu tivo maũtũmie mbunge, tũnamba ũtwĩka majority leader. Sure. Mwene nĩ myaka ĩsu ĩtatũ, mwene nthĩ wa Machakos Central Ward ena kyaũ kya kũtanĩa? No nĩtale o syĩndũ ila twaĩle ũtanĩa vaa Machakos Central Ward. Number one, nĩtũtwa-refurbishie kĩwanza kya mbasi, veekĩwa coating ĩngĩ ya lami. Vesaĩthĩa pothole ila sinaĩ vu na twa improve drainage. So the bus park nĩ kĩmwe twaĩle ũtanĩa. Number two, ũkasisya vaa nza wa sukulu wa eĩtu wa Machakos, Saint Mary's Girls, ĩtina wa Kenya Women, ĩtina wa Posta kũthi kũũya mbunge, nĩkũneekĩiwe cabro. Kwoou akũni ma viasala mena kũndũ matonya ũpark ngalĩ syoo. Na, in fact, twendaa ũvoya in future governor asisye kana nĩtũ add value in some of areas isu by way of constructing ila syĩtawa modern kiosks. Wĩsĩthĩa those areas nĩsya become busy. Twĩna sivitalĩ witũ wa Kusio Mwomo level 3B, ũla tũendee na kũ equip. Nĩwaminiwe, no kwĩkĩa equipping na kũ fence, nĩ kenda andũ mambĩĩsye kũitĩwa. Malelũ, yu malelũ ala aingĩ ma vaa, especially area ya Kĩĩmanĩ, tũkũnaa kĩla twĩtawa routine maintenance. O kĩla mwaka, no tũnengawe ĩtinga kũla kwĩna twaĩle ĩka murraming tũkeka, because tũinamba ũkwata, serikali ndĩnamba ũkwata mbesa mbĩanĩu sya kwĩkĩa kĩndũ ta lami. But through program sya Kenya Municipal Program, nĩnĩsĩ nĩtũkwata lami lelũ wĩ vaa ĩtina wa mũtembei wa Mathoka, ũla ũconnectĩte lelũ ũtheete sokonĩ na Grogon, about 1.5 kilometers. Mulika Mwizi, twĩna Mulika Mwizi kũya ya sola kũya Ngwata, kũya Grogon ya ĩtheo. Twĩna Mulika Mwizi Kameo, Twĩna Mulika Mwizi ngalĩko sya Scott. Borehole ya Tendeliani, o just last week, nĩtũneekie ata? Nĩtũnaripĩie, na andũ maendee na ũnyw'a kĩw'ũ. So, I think tũi vathũku. Tũi vala twaĩ tũyĩtya kĩvĩla, kana ĩla twakwatie kĩvĩla. And nyie ta MCA wa Machakos Central Ward, yes, nĩngũendeea kũng'ang'ana na kũthũkũma ĩmwe na governor. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa resources ila twa budget mbunge, ila sya vaa Machakos Central Ward, nĩsyatũmĩka nesa. Twĩna project ĩmwe yũkĩte nene ya kũroof soko wa mitumba na wa wholesale na wa retail, kũla kwatiwe kũte roof itũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa traders ma soko isu syonthe nĩtwamakinga na sua na mbua. Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩneenea soko nalilikana mavĩvye. Ĩĩ. Progress ya mavĩvye? Na Erastus, nyie nĩnendete ũneena ũkweli. Ĩĩ. Vai soko ũvingawa, ũla ũngĩ ũvingũe. Ĩĩ. Nyie ngũlya serikali. Na nĩtweekie public participation mavĩvye. Na andũ ma mavĩvye masya menda market days, official market days igazetiwe. Tuesday na Saturday. Serikali nĩmĩkũlya ĩgazeti nĩ kenda ndũnyũ ĩvingũĩwe kwola ũkwĩka ata? Ũto ũkwenda trade yaku. Ĩĩ. Okay. Because first things first, until and unless tũ gazette market days, tũyĩsa ĩta mavĩvye market, mavĩvye market. Na kĩla kĩngĩ ngwenda demystify vaa nĩ kana mavĩvye market is not a wholesale market. Mavĩvye market yĩ component ina. Ve component ya wholesale. Yes. Ve component ya retail. Ve component ya indo. Na ve component ya ngũa. Ina. So, ndũnyũ ũsu mũnene mũno, na wĩna section syana ina. Nenda ũtũngĩlĩla ĩngĩ. Ve wholesale, ve part ya wholesale. Ĩĩ. Ve part ya retail, ve part ya indo, na ve part ya ngũa. Kwoou nĩ ũseo tũkakũna civic education, nĩ kenda ala masasya ndũnyũ ya wholesale ĩvingwe, nĩ kenda maende mavĩvye. Methe mesĩ mavĩvye is not solely a wholesale market. Ĩndĩ andũ makekala nthĩ na makew'anĩĩa. Makew'anĩĩa. O kĩla kĩndũ ngũtavasya, public participation as provided for in the law. Andũ makew'anĩĩa, aa nĩmo meũthi, na aa nĩmo meũtiwa. Vai mũndũ wĩtha na thĩna. Vai mũndũ wona ũndũ ndwĩtha na thĩna. Na onakwa ndwĩtha na thĩna. Okay. Nĩwatũelesya mũvango waku wa Machakos Central Ward. Yes. Na wathi mbunge watw'ĩke majority leader. Watw'ĩke majority leader, majority leader ethaa na wĩa mwingĩ. Na wosũvĩa kyama pia. Na yu ya mũthya twaĩ vaa vaĩ kĩneene kyaĩ kw'o mbunge. Na nĩnaĩ na DS vaa. Nũndũ DS nĩ ũmwe katĩ wa ala makwete mbau impeachment ya speaker. But we nĩwe waĩ motion mover. Nĩ kyaũ kyeekĩkie? Kweli wende ata? Mbunge itũ yende nesa. Na nĩngwĩie, mpaka ti lazima wite. Mpaka yĩwawa na style mbingĩ mũno. Na nĩtũnekalile nthĩ twaneenania, yes, na consultation. Na twamba hold ĩ kĩndũ. Na kwoou nĩ ĩla yĩtawa give and take. Twaigĩla kĩla kĩndũ mesanĩ. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa tũina become hindrance na maendeleo twaĩle ĩkata kũvikĩĩsya mwene nthĩ. Yes. Kwoou, as an institution, we are good. Na ndikwona ve kĩndũ kĩngĩ, ndikwona ve thĩna going forward. And in any case, vakethwa ve thĩna, nĩngĩtiwa kũatĩĩa mwĩao. Tũatĩĩe mwĩao. Kwoou for now, mwene nthĩ wa Masakũ amanye kĩla twonaa, nũndũ ve ĩvinda tweesiona vakuvĩ vekanw'a ngũmi. Ĩĩ. Amwe MCA, amwe momĩĩa kĩlĩngĩsĩnĩ. Ĩĩ. Ĩvinda vaĩ vathũku mũno. Aye, vaseo. Nthĩ ya Kenya yesa ĩthĩa nĩ vaseo. Nĩ Masakũ. Nĩ vaseo. Yes. Andũ mayũkitĩa resources ĩ. Nĩ lazima ũkote kakanda ũkusĩtye ngalĩko ya kwaku. Mokitĩa resources. Ĩ, nĩ resources. Ĩ, nĩ resources. I mean, vai kĩndũ kĩngĩ kyokitĩa vavaya. No resources. Okay. Na amwe mew'aa mayenda resources mũno kwĩ ala angĩ. Ti maũndũ ma ũteti. Ũteti tio part ya kũkitĩa resources. Kũkitĩa resources ũtĩoteta. Yeah. Thank you. Tũtanamba kũendeea mũno ĩ. Yes. Nĩkenda mbũsye na mwene nthĩ measya ata. Kũmũthesya ngũyera ĩna ĩkũlyo kwa Mheshimiwa Wangondi. no ũkatũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na namba kana mĩtandaonĩ 23915 watũma mbĩa na ndeto Mũtongoi TV nĩ kana none ũtũmani waku kwa mĩtũkĩ. Ĩkũlyo, woni kwa ĩũlũ wa maũndũ aa tũendeesye. Vaa ve mũndũ ũkwĩtwa ĩ, David easya nĩũendee na kũatĩĩa kĩlungu kitũ kya ũmũnthĩ. Destiny Kenya nake asya, kethya mheshimiwa mũno kwa mũkũlye kana nĩmananenganie mbesa sya Nyota kwa amũika. I think isu inenganwe national government, eh? Nũndũ nĩwaneena ĩũlũ wa Nyota. What, your comment on Nyota program? Program ĩsu yĩsilĩtw'e mũveanĩ wa youth, serikali nene. Tũinesa ũkwata nesa role ya county government. But kĩla twaile, kĩla naile ku encourage andũ ma mũika. Resources isu syĩsilĩtw'e programunĩ ya Nyota no taxes sitũ, na kwoou maĩle kũ apply kwa wingĩ, and most importantly, wakwata kĩla ũkwata, yes, kĩtũmĩe in a sustainable way. Wĩse ĩthĩa nĩkyaũnenga o kĩndũ ũtonya ũkwatĩlĩla long term. Ndũkakwate no yĩkĩa vandũ kĩteũkwonea kĩndũ. Ĩĩ. Samson Musyoka Erastus, ngethesye wa Ngondi mũno, twĩ vamwe kĩlungunĩ, asante. Samson Musyoka ngalĩko sya Eastleigh Air Base, Alex Ngila Erastus, ngethesye mheshimiwa wa Ngondi wĩa wake vaa Central akũnĩte nesa, e.g. Mulika Mwizi, ũtheu wa masoko, malelũ, kũtema bursary na street lights, mũkũlye vaa Kariobangi ve mĩtaũ ya kũvĩtya kĩw'ũ ĩkwenda kũvukũa, ve mũvango ũsu? Of course, mbee, nũseo kwa nini, kwa highlight ĩsu ya wĩa mũseo mũthũkũme na kũla tũtathũkũmĩte, aka highlight. So, kyu no ila ngũtavasya nĩ routine, nĩ routine jobs, na ndiew'a na nauma vaa ndiũkwĩkala concerned. Mĩtaũ ya Kariobangi. Nũndũ in fact ũkĩte mbuanĩ. Yeah, na nũseo mĩtaũ ĩsu ĩkethwa yĩ freeway. Yes. Akacoka ĩngĩ akakũlya, na mũkũlye ĩngĩ, vaa Mumbuni North, nĩmevangĩte ta kyama kya Wiper na candidate Kesoi? Yes, Mumbuni by-election. Nĩmevangĩte. Nathi nakwona kwĩla kũnaĩ na launch ya campaign sya Kesoi. Na ithyĩ ta Wiper Patriotic Front, nĩtwĩvangĩte, yes, na nĩtwapresenteie candidate witũ. Yes. Na nĩenda ũtavya ene nthĩ ma Masakũ. Candidate ũla tũnapresenteie, ti ithyĩ tũnamwosie. It was after very vigorous, scientific polling. Ene Mumbuni, ene nthĩ ma Mumbuni, yes, ma choose Anthony Kyalo Kisoi. Tawe menda tũnenge tikiti wa Wiper, yes, nĩ kenda mamasakũe. They were very categorical. Mwapiki candidate, tũikamũsakũa. Ĩndĩ mwanenga candidate ũla ũkwĩtwa Anthony Kyalo Kisoi tikiti wa Wiper, na ithyĩ tũkamũsakũa. Okay. All right. Kũu nĩmwĩvangĩte nesa. Andũ ma Mumbuni nĩmevangĩte kũtũetea Anthony Kyalo Kisoi mbunge. Na avika mbunge, nĩtũũmwosa tũmwony'e wĩa ũndũ ũthũkũmwa mbunge, na ĩndĩ o ũndũ meũkwatĩanĩa na serikali, nĩ kenda kĩla kyaĩle ũvikĩĩa andũ ma Mumbuni North kĩmavikĩe. Clem Steve, ask that man. Kweli. What is their plan for young people? Young people, yes. Of course, young people are a big part of the government ya Masakũ. Nĩnĩsĩ early next year, yes, governor nũkwosa, kana the executive nĩkwosa another 2,000 young people. Nĩmatwae through process ya Machakos Youth Empowerment Program. This year nũnonie syana 1,000 sya graduate with different skills. Barbers, saloonist, welders, plumbers, you know, electrician, drivers. Na kwoou nĩtũnaneenanisye na ngalĩko ya executive. Yes. Na twa decide kana twona nũseo twongele budget ya that program. Na ĩkyo tũuma from 1,000 to 2,000. So, eyĩta Cliff. Yeah. Cliff, Clem, Steve. Steve eyũmbanie kũjoin Machakos Youth Service, vala waĩle kũ identify skill ila ũkwenda kũtrainiwa in readiness tũmũlikye job market. Actually, what the governor is also doing and the executive nĩ kana nĩmeũkũnenga startup kit. Ĩmba we ũtrainĩtwe ta electrician, nĩmeũkũnenga ka toolbox. Makwĩa yu nĩtweka ata? Nĩtwaũthasya enda ũkamanthe wĩa. Ĩmba wĩ plumber, nĩmeũkũnenga a startup kit, enda ũlike job market. So it is training and also giving you the seed capital in terms of kit, ti mbesa. O kit. Kit. Startup capital. Wĩthooa kavilũ. Wĩthooa kavilũ. Ta, you know, kasiko. Kasiko. Wĩthooa isu. Wĩthooa yu, lika job market. Ti ũnewa mbesa ũkathooa. Aye, ndũnewa mbesa because sometimes mbesa sya ũndũ ivwa nĩ kũnewa ũkethwa ve vata ũngĩ ũpresĩte mũno kwĩ wa kavilũ. Instead ya kavilũ ũkaĩka ata, ũkamba ũsort vata ũsu. So the best thing is nĩ kũma equip. Kũ silikalĩ ya Masakũ nĩkwete mbau wa mũika. Ĩĩ, kabisa. Of course, ve Governor's Cup. Yes, Governor's Cup nĩ ĩendee. Actually, nĩlikile kyumwa kya thanthatũ. Nĩlikile, yes. This weekend. This weekend. Yata. Na you might want to know the last year's edition ya Governor's Cup, ve yu ve syana syĩ mũingo syũthaũka mũvĩla. I think three girls. Nũndũ wa kwĩka ata, wa kũparticipate in Governor's Cup, you know, tũkakwata talent ĩkũ attract scouts kuma mũingo, na syana isu siifaidĩka. Katweteele twone ĩvika December, nũndũ nĩwe ũketha finals. Yes. Na wĩ mbesa, by the way. Na wĩ mbesa, wĩ mbesa, nenge wina kwata million, 1 million. Well, nĩnonie advert ĩsu yĩrani newe kũvĩndũa nĩlike kĩwanza, nethĩa. Mũtongoi mwaĩle ĩthwa na Mũtongoi FC. Mũkoka tũkathaũka mũvĩla. Mbona nthaũka ai? Tũvangĩthye. Vangĩthyei. Aya, Gregory Muthama, Sunny Boy. Good morning, Erastus. Salimia Mheshimiwa Wangondi sana na umwambie timu ni Wiper hadi State House 2027. Yes, yes, yes. Pamoja ovanga ngalĩko sya Wape Outer Cheleni Massive, Machakos County, twaamũka nesa. Nĩvo twĩ, nĩvo twĩ, twenda ũthuthya kĩla mũndũ wĩyĩtaa Mũkamba, ũla ũte na kula, ose kula. Because kamũsyĩ ketawa kaketĩka. Na our party leader nĩ lasima tũmũ-equip na jeshi. Wĩse ĩthĩa aũme maitumba nĩna kula milioni 2, nake akatumba akasya syakwa nĩ inya. That is where it start. Nũ vai mũndũ ũtethya wa kĩsiasa ũteũmwĩa ngaũkũnĩa kula, kana wĩnee kula. Because ũkamũkũnĩa kula, ũtenee kula, nĩ wĩa wa mana. So we are asking all young people across Kenya, across Kenya, ma identify na movement ĩĩ present ĩĩ. Nĩkenda wĩse ĩthĩa nĩtwosa kula na twatwaa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka State House. Ave mũndũ ũkũlya ĩ, mũkanengane mbeũ mbua yathela? Nĩnĩsĩ vo ve mũvango wa ũnengana mbeũ. Maybe no delay nini, but I know mũvea wa agriculture wa Masaku nĩwĩtĩa aĩmi maitũ mbeũ. Kwoou aĩmi ĩthĩwa ina hope, eh? Yes, yes, yes. Mbeũ nĩũkĩte. Ve ũngĩ natie noona vaa asyai. Nĩkwĩ watũma vaa nthĩ ya mbee, na ndĩtũ Mũtongoi TV watũma kwa 239 nĩ kenda nĩwone kwa mĩtũkĩ. Mũtongoi TV mwĩ sawa Ũkamba, nĩw'o Ruto athana ndaanĩasya. Ũsu nĩwe ũkwata mbau. Nakwĩa serikali ũũ kwa ũpromise nĩ number one. Kwa deliver, your guess is as good as mine. Aya. Erastus Kethya wa Ngondi kwa mũkũlye ngewa ya Mĩw'anĩ paendiwe ata? Mĩw'anĩ nĩ ĩva kana nĩ ĩla ĩvinda kwaĩ na ila kiosk sya Va Mĩw'anĩ? Mĩw'anĩ, va Mĩw'anĩ. Ndisĩ maanisha ata, ngũlya tu ngũlye, mũkũlye about Mĩw'anĩ. Aile ũkũlya. Yeah, I don't know. Mĩw'anĩ nĩ maybe ve issue different. Issue ĩla natiie nene mũno, of course, nĩ ya kiosk isu sya na nakwona vo ĩvinda ĩsu. Na Mulika Mwizi na lelu, but akethwe specific, nĩnaĩlĩte ndono mũsũngĩa. Ndanaumĩla nesa, ndanaumĩla nesa akandavya maanisha ata. Ũngĩ nĩ Erastus, kũlya mheshimiwa Kau mbunge nĩwathelile, ona nyoo nĩ ndwalika ũyũ. Ĩĩ. Mũsũngĩ na nĩwakũlya. Mbunge tuendee nesa. Mbunge tuendee nesa. Tuendee nesa. Vaa nĩsoma matũmani ngalĩko syonthe. Twĩkala opposition mpaka ĩndĩ? Nena na Kalonzo alike silikalĩnĩ ta CNN wa Mwingi West. Ũnetwa Destiny Kenya. Ũsu nĩenda ũmũsũngĩa nĩ mwĩai. Ithuĩ tũyenda ũlika silikalĩnĩ. Na twĩ na itumi mbingĩ mũno sya maũlika silikalĩnĩ. Tũyĩsa ũlika, tũyĩsa sanitize silikalĩ ũwaĩte syana. Silikalĩ ũabductĩte syana. Silikalĩ ũtamanage universities. Nĩwĩsĩ vala tũĩ in terms of universities. Mũgomo walika nĩ myei ĩtatũ. Silikalĩ ũtamanage SHA properly. Silikalĩ wenda ũprivatize kĩla kĩndũ. Twenda ũform silikalĩ wĩna aspirations sya Kenya na Kenyans at large. Mwenda ũlika silikalĩnĩ, mwenda ũseũvye silikalĩ. Twenda, we want to form the government. Na ĩndĩ, yes, asu me silikalĩnĩ, a CNN, a Mwengi wa Mũtuse, a Caleb Mule, meĩ maete syĩndũ Ũkamba ila silikalĩ yaĩle ũvikya. Ti kũatĩanĩa na mũsumbĩ from one political rally to the next. Laban Musyoka, tuko pamoja, ni captain wa Ikanga Volleyball, asante. Na ĩndĩ nĩkwatie yu, nĩona masaa masonga mũno, na ũtũmani nĩngwĩthĩa ndisoma ĩngĩ elĩ atatũ tũiminũkĩlĩlya ĩndĩ mheshimiwa. Asu nĩ amwe ma ene nthĩ. Yes. Andũ awew'a andũ ma Machakos Central me vaa masyaĩĩsye. Andũ amanya mavangĩe kyaũ. Wasya thũkũma hand in hand, pamwe, pakwa vamwe na governor Wavinya Ndeti. Sure. So, myaka ĩsu ĩtatũ, ũkatw'a mũmakia across the county. Mũmakia ata? Scorecard. Nĩmũnenga A. Yũngye. Yũngye. Not even an A minus, an A. Nĩenda kũtavya nĩnthũkũmĩte na governor Wavinya closely. Na kĩla nĩmwendeaa nĩ kana akũna project impactful. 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 Vaa ve silanga 80, more than 80 silanga, you know, of whatever size. We can argue about the size. Lakini silanga wĩ kyaũ? Wĩvo. Andũ manaendaa ũnyithya ng'ombe kilomita 7, 8, ũmũnthĩ menyithya across the road. Silanga isu ikasyoka sikekĩwa makũyũ, ũkesa ĩthĩa our young people no matũmĩe ta sense ya, nĩ source ya kyaũ, ya income. Sisya sivitalĩ wa Matuu. Wĩkwipĩiwe na every available machine. Sisya sivitalĩ wa Mwala. Sisya sivitalĩ wa Masii. I am telling you, pressure ĩla ĩneethwaa vaa Machakos Level 5. Na andũ maumĩte sub county ila ingĩ syonthe nĩ mbolĩku. We can see tangible, tangible projects na program siũsenzya maisha ma andũ. Machakos Youth Service, it's not a joke kwosa syana 1000 ũitwae through a training and you ready them for the job market. I can count and count. Bursary, Governor Ilika, ala ayumbe ala maivo, the maximum manenganĩte 40 million per year. Do you know how much we are at? Twĩ at 120 million per year. Kumaanisha kĩla ward nĩ kũkwata 3 million. Syĩndũ mbingĩ sya ũtala. Aya, ve lami ũendee kwĩkĩwa lelũ wa kuma Katangi kũvika Kĩthimanĩ. You know, as a link road ya sub county ya Yatta na Mwala na Masinga. So project ila wĩkĩte nĩ very impactful kwa county ya Masako. Aya, twĩminũkĩlĩlya. Tũmina kaka ODM. Nũndũ no ndũseo tũkakaweta tũimina. Yes. Wĩona future ya ODM ĩntha ĩthi ata yo nĩmakomanie Central Management Committee. Maze mekala broad based. Ũũ nĩ wa ODM wona wĩthi ata? Twĩmendea nesa. Nĩngĩ ti decision yo, maikomanie na masya nĩmeendeea kwĩkala serikalini mpaka 2027. At least nĩmaisye mpaka 2027. Kwoou nĩ kwonania, in my opinion, nĩ kwonania mo namo makethwa na candidate woo wa kyaũ, wa presidency. Na tũkakomana kĩwanzanĩ. ODM wona nĩ kwĩntha yĩilyĩ ũndũ ĩnailyĩ kavinda kala mũtũtia Raila Odinga ũnamĩkwatie. Ũka woni waku? ODM ndiko sawa atongoi, but my fear nĩ makose mũndũ wa kũma unify. Ũndũ Raila, Honorable Raila, the late, ũnamakwatanasya. But we wish them well. Aya, maũtũmani elĩ atatũ vaa tũmine. Uongozi hutoka kwa Mungu, so tungojee Mungu atatumana kiongozi apatikane kwa ODM. Nĩ Felix Mbithi Kĩmĩu, ati Matinga. Ũsu atũma oyu kwanza vaa tũineena ngewa ya ODM, eh. Na ĩndĩ ũngĩ vaa, ũtũmani natia nona vaa mũndũ ũkwĩtwa, ndawetete syĩtwa, easya ĩ, oho, ũsu easya Nairobi, nũendee na kũsyaĩĩsya, ve ũngĩ we. Easya nĩ vaa Matu, mĩtambo ĩ sawa vyũ. Aya wa mũthya, Erastus Kethya wa Ngondi, na aimea maikatete kũete kaũ ĩngĩ mbungenĩ. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Asu nĩ maũtũmani maĩlĩ itatũ kenda ĩmwe itano. Na ĩndĩ, Mheshimiwa, ndienda tũmine. Tũminũkĩlĩlye. Ũtũmani kwa atongoi. Ya president, nũndũ kwĩ andũ make masyaĩĩsyaa we matonya ũmũvikĩsya ũtũmani ũsu. Twĩsĩ ndew'aa Kĩkamba, but ve andũ make matonya ũmũvikĩsya ũtũmani. Na ũtũmani kwa mbaĩ ya Mũkamba na ene nthĩ onthe. Tũimina. Nĩ ngũlyo, president na andũ make mathane syĩndũ ila matonya ĩkata kũdeliver. Mbivilia ona nĩĩleete ũvũngũ. Na nĩnĩw'aa aiconfess mũno through the Bible. Kwoou aeke ũtũvaka, aeke ũtũ, wanga gavana Wavinya, aeke ũtũbeba ufala. Atwathe syĩndũ ila ũtonya ĩkata kũdeliver, nũndũ nĩtũĩvaa kyaũ, taxes ta Kenya ala angĩ. Na ndakatae maendeeo maitũ na kwĩthwa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nũkwĩtya ũsumbĩ, irrespective yake ayĩtya, serikali wa national wĩna mandate ya kũetea maendeeo. Na ithyĩ andũ ma Ũkamba twĩ na right ya kũ access maendeeo ma nthĩ, kana ala mekuma national government. Nende ũweta kana ithyĩ twĩ na ndongoi kũũ Ũkamba, ũla nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩwe tũendee na kũpush agenda yake come 2027, aũngame ta mũsumbĩ wa Kenya wa thanthatũ. Na ndaũngama ate na mbaĩ. Kwoou nĩngũkũlya mbaĩ ya Mũkamba yonthe vala yĩ, twĩje identify na agenda ya Kalonzo ya kũka kũkomboa Kenya. Ithyĩ Wiper twĩasya, tunakuja kukomboa Kenya na Wakenya. Na twĩambĩĩsya kũkomboa Kenya na kĩvĩla kĩĩ kya Mumbuni North. Kwa andũ ma Mumbuni, tafadhali, twamũkũlya kwa ndaĩa, mũkwate Anthony Kisoi kw'oko, tũmumĩlye. Ta ũla Kisoi waendie Mount Kenya okĩlya kĩvendela. Nĩ kenda wĩse ĩthĩa mbaĩ nĩtwoneka twĩ ĩtina wa kyama kitũ na kyama, na ĩtina wa ndoo mũtongoi witũ. Nũndũ ve ũtũmani walika vaa. Lelũ wa Kusio Mũomo wĩtawa ũu? Kusio Mũomo. Machakos, ũilyĩ ata? Na mbona ndũmba na andũ, ĩndĩ ĩmaanisha ata? Ndũmba na andũ, sijaelewa. Lelũ isu nĩ ila ũtavya. Ũnaweta tu? Ĩĩ, nĩnaweta ngasya. Lakini tita sya ici. Ngasya, twĩka routine maintenance. Nũndũ tũina budget enough ya kwĩkĩa lelũ ũsu lami. Nĩ class, lelũ ũsu nĩ class C, waĩle ĩthwa actually wekĩiwe lami nĩ national government. But nũndũ nĩ lelũ ũsavĩaa andũ maitũ. Ithyĩ ta county wĩa witũ nĩ, every other time twona ũyenda anangĩka, wĩse ĩthĩa ti motorable, tũkeka o murraming na kũtema kũla twaĩle kũtema. Thank you. Nĩkwatĩ nĩwatetheka. Na yu, saa 3 nĩ isu. Yes. Masaa maitũ tũnengetwe mbaka vau. Ĩĩ. Ti mũvea nũndũ wa kũka. Asante. Na ĩndĩ ndĩsĩ kana ve kĩndũ kĩngĩ kya mũthya ũkwenda ũweta, tũyumaala ndeto sya mũthya. Ĩĩ. Ndĩsa yu. O kĩla naweta, tũ encourage amũika maitũ ala maendee na kuma sukulu, ala mate na ivandĩ, mose ivandĩ na maregister kura. Kura sya 2027 nĩtwaĩle ũsyũmbanĩsya ta tũtaũmbany'a ingĩ sya mũthemba ũsu. Nũndũ wasisya United Opposition, onthe kĩla mũndũ okĩte mesanĩ na mbaĩ yoo. I like what Mheshimiwa Gachagua wasasya. Ĩla Mheshimiwa Kalonzo, Gachagua, Mheshimiwa Wamalwa na Martha Karua na Matiang'i moombana, Ruto ayasya nĩ ukabila. Lakini ĩla we woombana na Wetangula, ĩla woombana na Raila, ũsu ti ũkabila. So, ithyĩ ta mbaĩ ya Mũkamba, nĩ lasima twĩthe na a dependable plan ĩla yaĩle ĩsĩla vala ve Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. No, ũmũnthĩ ndawa ĩsu nĩ mbeanu. Thank you. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea. Tũkaendeea. Thank you. Na mbĩta. Nũndũ wa kũka. Ĩĩ, ũseo wetwa nĩ ũka. Asante. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea nũndũ wa kũtambany'a naitũ. Kuma ĩla twambĩĩa nginya mũthya tweethĩwa na mũeni witũ ũla waĩle kĩlungu kya ũmũnthĩ kya ũteti na maendeeo. Nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Machakos Central Ward na o ĩngĩ mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Mheshimiwa Nicholas Nzioka wa Ngondi. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Saa 7 syaũngama kamũndĩlĩ nĩngũsyokethya vaa studio kũnengelelya maũvoo. Yu nauma vaa nĩthi kũmbanĩsya maũvoo ngũetee saa 7, ũmanye nĩ kyaũ kĩendee mũno vaa kwitũ Ũkamba na nthĩ yonthe kwa oyu. Tiwa nesa.